Socão! ¿18? ¿lo quieres? Llega a 18 mero pelo, tío. Y que un ticket al año no se baña. Bueno, desgraciado, no te estás trabajando y estás ahí en el
camarada que se llama Beto. Ajá. Nunca sacaba un pescado aquí. ¿Y le han traído? No. No sabes. ¿Y le tira bien? Tiro por pescado es el Beto. ¿Cuánto pide esa? 10. ¿Cuál? ¿Esta? Sí. ¿La varilla? ¿Esta? Ajá. Sí. ¿Qué tal siempre con eso? No, no. ¿Es pescado? No. Lo que pasa es que está muy pesada y no puede estar casqueando cada rato. Esa nomás para tirar y dejarla ahí sentada. Buena pasada.
Yo la tengo de buena. Esta bien. Esta más pequeña, ¿no? Hasta más. ¿De cuarto? Ah, está guau. Se van a ir los $100.